Maghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa tuyang programang Anhapot. Ngunyan pong aldaw. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po Anhapot sa DZGB. Oy, happy birthday muna kay Dr. Chris Gianan. Dr. Chris Gianan, tabihan sa tuyang amigo. Partner niya to, mga tugang sa Radyo Klinika. Dr. Christopher Gianan, happy birthday. Doc Chris, enjoy your day. Ikapirang taon na ni Dr. Chris Gianan ngunyan. Pero mga nasa 40 pa lang si Dr. Chris. Kaya kami magbaya kang edad kay ni. Agari mato ako sa yakidita, ako mga nasa 45, siya mga nasa 43 gayo. Di kami magbayang edad mi kanduang ini. Doktor, pero garo matos ako si Dr. Chris talaga. Gari arog ka. Dok, good morning tabi mo. Enjoy. Happy birthday. Dr. Chris Giana. Ano na, mapatarotod si Dr. Chrisky. Matotod ito dyan sa baba. Ngaya, ay, yun nga pa diyan si Pading Henry. Yun nga tabi. Pakitoon mo na lang ini na merindalan. Ano, Dok? Good morning, tabi. Pading Chris. Dr. Chris Gianan. Happy birthday, tabi. Isa sa imo. Enjoy your day. Ngunyan tabing September 14 ka pala na, no? Ha? Pinya Francia kwan kapalan, Pinya Francia Fiesta boy kapalan, ha? Pinya Francia Fiesta boy. Yeah. Happy birthday tabi mi amigo. At saka happy birthday man kay Manay Helma Sagin. Nag-birthday pala si Manay Helma, ano? Happy birthday po, Manay Helma Sagin. Happy birthday. Perang taon na daw si Manay Helma. Gari nasa kwa naman si Manay Hilma, mga nasa siguro mga nasa ano yan, mga nasa 47 ngayon. Let's go! Okay, no? Enjoy tabi sa mga birthday celebrators natin. Sabi ni Ma'am Rihino, bawal ngayon no'y mag-utik ngayon. Tabata Martes ngunyan. Bawal ngayon mag-utik ang edad pag Martes. Bawal ngayon mag-utik pag Martes. Iyo man. Manay Hilma. Ay, sala ngayon yung pigtira. Sara ngayon pigtira mong edad ko. Ang edad ko ngayon 64. Maray pa si Manay Hilma, oh. 64 years old na pala. Kaya pala sige na ang lilibre ni Doki. Nakakabil na kamo kan 20%. Tadi 20% discount sa senior citizen. Sige, pag-una ko 47, 64 pala. 64. Okay? O, Manay Hilma, happy birthday po, ha. Sa mga pag-iribay din ni Father Momoy Bormeo. Happy birthday po, Manay Hilma Sagin. Okay, sabi ni Noel, happy birthday nga kay Dr. Chris. Kaya pala nga maamo si Doc, gari baga nga santuman. Iyo baga. Totoo talaga yan, sabi Noel. Enjoy tabi. Sa mga birthday celebrators natin dyan. Uni pa, oh. Si Merla Soral, 62nd birthday ng poblasyon Rapo-Rapo, Albay. Happy birthday po sa mga birthday celebrators natin dyan. Matibay nga ya Henry mampatalastas ni Kiko, mas magiging mura daw ang pagkain. Lalaki! Iba man sa commercial ka, ay, lalaki! Iba man ito. Ito baga akin so liliwas pa sa nagibi. Excited so nagpaaki. Lalaki! Iba man so pagkailingkan, iba man so pagkabukas kampito, kailingki. Ay, lalaki eh. Lalaki ito. Okay. O bueno, mga tugang 10 minutos bago po mag-abot ang alas 8 din aga, talaga ngayang mapapamura ka.
O bueno, mga tugang, an BRT8 sa uliton tayo ni, ngani na day po kinabubuyo. Ano? Tangon niya na aldaw, gar magkakaigwa ki series of meeting, ani ba ibang mga ahensya. So OCD, DA, DOH, BRTTH, si Mayor Daso, Presidente kan Mayor's League sa Albay, na alarma sa sitwasyon mga tugang kan COVID sa probinsya kan Albay. Ano? Sa Malinaw Rehabilitation, alos mga tugang sa mga nakakwanduman, anong term kaan junior? Bako mang pasyente yan eh. Ganyo kayon, sa mga nakakumit duman na mga pasyente ninda. Sa laog junior, dahil man nagluluwas sa mga tao duman, 23 so positibo sa COVID-19. Nalinuno duman sa Manila baga, Madam Regino, Madam Edith Regino, sa Manila baga may mga orphanage duman, halos naubos junior ang mga aki sa mga orphanage. O sa Malinaw Rehab, mga tugang, sabi sa report ni Jomar, kinumpirmar ni Mayor, singa ni Mayor Seriola, Lenny, nito po mga tugang na 23 out of gari 26 o 20 plus na positive sa COVID sa Malinaw, yaon sa laog kang Malinaw Rehabilitation Center. Ako nga, gusto ko kutang apudan so ugarin, pig-iskan ko so head, na day ko na ugarin natatandaan so pamayo, baka po may ideya po kamong nagdadangog. Sisay po so head kang Malinaw Rehabilitation Center, baka po may actually, na-interview ko sa programang Radyo Klinika, nalingawan ko lang so pangaran ni doktora. Sorry po, Dok, ha? Aloy-aloy na kaya ito, gari. Sobra ng sarong taon. Sobra ng sarong taon. Di ko natandaan sa pangaran kang kita. Gusto ko tang ma-interview kan sitwasyon. Ano? Baka lamang po may nagdadangog dyan na nakakaisi. Kung siya tabi ang head kang Malinaw. Garo actually ang apo niya, bako ng Malinaw Rehabilitation eh. May other term na ginamit dyan. Baka may nagdadangog lamang po dyan na nakakaisi kang contact number kang pamayo kang Malinaw. Gusto tang ma-interview. Ini po na data na nakuata ka sa baong aga. Susog po ini mga tugang sa kuan. Susog po ini sa susog po ini mga tugang sa interview ni Jomar Bien kay Mayor Lenny Seriola kang Malinaw. Siya nagkonfirmar ka ito tabi, na mga nagpositive sa laog kang Malinaw. Dang hapot duman, sin nga nakakuha ini na kumbaga daiman inagruluwas-luwas. Ang duda, baka na duman sa nagsasaod yun? Duman sa parasaod ninda, o kung ano yun, duda duman, pero dahil ini ang dapat na makuwata, duman tabi sa head kang Malinaw tabi, Yan, susugan sa confirmation ni Mayor Lenny sa interview tabi ni Jomar Bien. Ano ka itong mga orphanage, di ba? Nagpara. Kaya, difficile ba ganyan magpara? Di ba? Mga mapamasuko ka paluwas, dapat careful ang nagluluwas tabi, ang mga nagsasaod. So mga nagbibisita man, dapat careful sa pagbibisita, mga tugang, tangani po na dahil na ilingan mo ito. Maringani so status kanyaon dyan sa Malinaw, mga tugang, mga kwanday ni, mga gari, pasisiring na sa recovery, pasisiring na po sa recovery, buda, mga asymptomatic, sabi naman sa report, tabi ni Jomar Bien. Okay, now, ang BRTTH, taaram ang BRTTH tabi, yung mga tugang andaralaganan nyato gabos. Yun baga sa BRTTH ang mga expert, kadaklan sa mga eksperto, mga doktor, mga konsultant sa siniba pa. Yan ang niyang gabos eh. Ngunyan, mga tugang, ang BRTTH tabi, puon sa September 15 sa aga, day na po sinda maako mga tugang ki man na pasyente. Apwera sana dumantabi sa dumantabi sa mga pinag-unambitan nindang mga departamento, siring po mga tugang sa cancer center.
Siring po duman sa Coronary Care Unit, Medical Intensive Care Unit, Neonatal Intensive Care Unit, asin po itong Pediatric Intensive Care Unit. Ito ang senda, bukas pa ini tabi sa publiko. Pero, ang hapot nga ni kan mga paradangog ta, paano nga kung may biglang nasaksak? May bigla nga yang nabadil, so sana daiman adi, susko sana daiman. Paano nga kung may aksidente, naharani ang, pwede nga yan idalagan sa emergency? Bako tama kaya aklarado digdi, sa linuwas mga tugang na advisory kang manehamyan to kang ano yan, kang COVID, kang BRTTH. Sa pagi po ni Dr. Eric Raburar, kung sa mga emergency cases yun, nagdadalagan ngayon, biglang may bados, biglang umakion, dahil nakiibang harani, pwedeng akoon dyan sa emergency. Yan medyo dahil kumasimbag na haputabi kan mga paradangog ta. So nga niya, gari may number ako kay Dr. Eric Raburar, madali lang ha, itry ta daw. Baka pwede tang maapudan, gari may number ako kay Dr. Eric Raburar. Raburar. Gari ko akong number sa iya eh. Pwede tang haputon ini. Mga tugang ta, kung may emergency mananggad, emergency cases, ano, maday ng tabak, igo. Panugaring, gariwara kita kay Dr. Eric Raburar. Chinat ko ini kang inot eh. Dr. Eric Raburar. Tayo man ang garo valid itong hapot, ano? Valid itong hapot. Mga tugang kan sa tuya na paradangog. Kung, ay, hindi ito. Halimbawa ngayon may emergency. Yan gawin ang i-follow up ta dyan, mga tugang sa mga pag-iri sa kwanta. Ngayon, di ba? May biglang, sana daiman ha, may biglang nasaksak. Di ba? Yan ang ano yan. Pwedeng ilingunta sa mga mabuta. Pero, basta tabi ka mong nagdadangog mo niyan, ano yan mangyayari? Sabi, so mga doktor na tabi dyan, mga tugang sa BRTTH, ano? So mga doktor na tabi dyan sa BRTTH, ma-serve sinda sa mga hospital na panggobyerno sa probinsya Kanalbay. Ari na mga hospital iyan. Talumanda tabi i-refer mga tugang gabos. Ari niyan, ini mga kwanda tabi dyan sa BRTTH, ma-report sinda sa pag-monitor sa mga pasyente sa Josefina Belmonte Duran, Junior, sa Ligao. Buda dyan natabi sa Siga District Hospital sa Tabaco. Buda ang sarong na-mention digdi sa press release ninda sa Legazpi City Hospital. Kaya po sa ibang mga pasyente, dapat talaga mga tugang, hindi kita magkahilangon niya na panahon, Junior. Kapag nagkahilang ka ngunyan, mga tugang mapagal. Imagine na day ka nang madadalaga, day ka nang mapasiring sa BRTTH, dumang ka na sa ibang mga ospital. Then ibagang mga ospital na ini ang ospital kang kadaklan sa mga common tao. Diba? So kung yung kadaklan mga tugang an mga ospital, mga tugang kan mga sa tuya na mga common tao, kumusta ka na ang i-deliver tabi na serbisyo mga tugang sa tuya gabos kang ospital. Kaya tayo ni po pinaghanda ninda mga tugang sa posibilidad tabi na surges o paglangka o surge kan COVID-19 sa Bicol region. Nailing muna yan. Naghanda ng gabos. Para po sa gabo sa sitwasyon sa satuya na palibot. Tagiroday po napupugulan mga tugang ampadagos na paglangkaw kan COVID-19 digdi po sa tuya na palibot.
Ano, dahil napupugulan eh. Dahil po nakakontrol ki basta-basta. Kaya po naghanda na lang sa mga ospital na pwedeng daralaganan ka ini mga tugang sa mga maabot na daw. Diba? Okay. So yan tabian sa tuya na concern digdi. Kaya po sa mga mapapasyente dyan sa BRTTH po sa aga, dahil na po yan maako ki anuman na klaseng mga services. Apera ka namin sunta ka sa bago, dahil lang po tayo, ang BRTTH full-time na po siya sa pagiging referral hospital. Kan COVID cases. Hello? PP up there po. Ay, up the air. Okay. Hello, Migo. Ariko. Hello? Yes, morning. Opo. Oo. Oo. Iyo mananggan. Iyo baga. Oo. Oo. Aya. Iyo. Text ko. May number na ako digdi. Okay. Thank you pare. Salamaton. Okay. Oni, may paradangog kita. Di ko nangaranan so nag-text sa kuya kang number. Oni, baka makontakta si Doc Eric ha. Tabi ngo niya na aga. Baka makontakta si Dr. Eric. Sana masimbagong kita. Okay na. Thank you po Doc. Doc man na nag-text sa kuya eh. Doktor, salamat po. Yan, okay. Sana bako busy si Dr. Eric Raburar. I-clarify ta ini na services ninda no. Sige da balon ta daw kun mag-ring. Yan. Okay, ringing. Ini bang number ni Dr. Eric? Ano? Baka lamang masimbag kita ni Doc Eric ngunyan na aga. Bata garo day niya man aram ang number ko. Tabi. Hinda kong magsimbag sa Doc Eric sa naka-phone book sa iya na cellphone. Ano? Pero dapat i-text mo na yun ano. Iyo mas nag-clarify ta maski 5 minutes lang tabi Doc Eric Kraburar. Maski 5 minutes. Bata susarot ang amigo niya na pwede nga pudang kimakaskas. Retired naman ano. Pero basta ang klarado sa mga critical cases tabi ay wala talaga. Sige, text ko lugod si Doc Eric para ano yan, para makauron tangon yan, okay? O sige, text ko ha. Mga tugang. Okay. Do ayo head kang Dok, sige po. Daw galing ako contact number sa head kang Malinaw. Baka po may contact number ka mo sa Malinaw Rehabilitation. Okay? Ang problema, Henry, pag dinara sa private hospital, abo na mag-ako, tang rason pa, iyo na daa. Ay, ano ito? Nyasain maduman sa pasyente. Saro pa nagugulpi sa bayadan sa private hospital, tamahalon ang singil. Yung ani po yan ang tsansa, ang gigibuhon, sa City Hospital kita, Legazpi Hospital, muna sa Ziga and Josefina Belmonte. Kadumanda tabi ma-serve ining mga espesyalista, mga tugang sa BRTTH. Okay? Dr. Inigo, ay yung may nagtregaring akong number eh. Tungkol tabi kay Doktor. Baka po may kontak ka mo kay Doc, so head kang Malinaw para makuwata. Hen, dapat siguro gawin ng 1,000 bed capacity ang BRTTH. Yung nga nita, isus ko, abutang mangyari mga tugang na. Nilini itong mga konduman sa kwan? Sa ano yan? Ay ito, sa ano yan? Sa Wantabi, sa Malinaw, ay isus ko. I mean, sa India, grabe. Okay. Thank you, Dr. Chris Gianan, the birthday boy. Good morning, Tabi. Dr. Chris Padi, the birthday boy. Dr. Chris Gianan. Birthday ngon yan. Uni daw ang apudanta. Sige ta. Bigwan ako. Salamat ha sa nag-forward sa kuya kang number Tabi kang dyan sa Malinaw Rehabilitation Center. Ang aram ko po si Dr. Vera, OIC sa rehab. Okay, sige, thank you Tabi, amigo.
Sa mga paradangog tanan nag-forward nin informasyon ko niya na pagkaaga. Okay? O bueno. Henry, good morning, Tabi. Makamundo man pero tama ang direksyon kang BRTTH. Kasi pag marami na talagang kaso, walang ibang pwedeng puntahan at talagang BRTTH lang talaga ang referral hospital. Ingat po kayo mga doktor, nurses at iba pang mga frontliners dyan. God bless you all. Yan, okay? Sabi kang texter ta. Good morning, Henry. Sa private hospital kaya baga, pag nagpa-check up ka, bako man gabos, mahal tabi talaga, lalo na pag napasyente ka. Yan ang sitwasyon digdi po sa satuya na palibot. Okay? O bueno. Salamat ha sa mga texter natin. Good morning, Henry. Ang dapat gayud gibuhon kan mga paradangog ta, mag-iringat na lang. Tangani na dai makadagdag sa burden na papaasanon kang mga doktor asin mga nurses sa padago sa paglangkaw kan kaso kan COVID-19. Pero ngunyang kaya nahalata ko na very careless ang iba tungkol dyan. Dahil anito? Nalilingaw kan dapat nagibuhon. Malakas so Sabado, hapon asin Domingong aga kadakol kan tawo sa Boulevard. Although open siya, pero dahil naman nagmamaras. Ani ba? Mas maray ko ta, maski open, nakamas, tangani na, pasiguro manggiraray kita. Yes, may point ka po. Sa mo tabi na reaksyon. Sa satuya, tabi na programa, ngunya na pagkaaga. Okay? O bueno. Magbabalik mga tuga. Ay, sandali lang ha. Dito muna tayo sa pang obligasyon ta. Good morning nga pala kay Dr. Malo Parlade. Dok Malo, good morning tabi. Aha, ngunyan pongal daw nin Martes ngunyan Junadi, Martes. Tama. Bilang palaban na broadcaster kapag hirap sa paggalaw at limitado ang kilos dala ng sakit ng katawan dahil sa rayuma, isang solusyon lang po ang subok at hiyang sa akin. Fastest Alaksan, Alaksan FR. Dito tulad ng pahid-pahid na bitin ang epekto para sa akin kaya paulit-ulit kong nilalagay. Subukan nyo itong gamot na doktor prescribe at hiyang sa akin noon pa. Fastest Alaksan, Alaksan FR. Mabilis na aksyon sa sakit ng katawan at rayuma in as fast as 15 minutes. Mga papsi, mag-Alaksan FR na. Sulit sa lagang 8 pesos SRP. Tapos ang sakit ng katawan at rayuma. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-text at pwedeng manalo sa Yunaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Yunaco product. Magrehistro. Text KSK, Reg, Name, /Province, /Address, /Store Partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales store code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales store code sa 2600. May chance ang manalo ng Suzuki ATV, mga motorsiklo at marami pang iba. Pati store partners may chance ang manalo. Sali na! Ang Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Pasira mo ng
Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 8 G's oras, mga tugang sa DZGB. News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mga tugang o yapan detalyes, kan pangalas 8 bareta, digdi po sa DZGB. Ngunyan pong alaw nin Martes. Sinabi po na Education Secretary Leonor Briones na ang pagbukas kan school year sa taho kan COVID-19 pandemic naging matrayombo mantang sinabi kan mga pratokdo na ipagapadagos tinda na pataranan mga agyat sa lindong kang distance learning. Tayang sinabi na sinda na ugmanin marhay sa nahiling na trayompo sa pagbukas kan klase sa kadawang taon nang nasa panahonin COVID-19. Nasa 24.6 milyones na mga estudyante ang nakarehistro sa basic education, nakaparehonin 93.8% kanakaaging total enrollment figure kanakaaging school year. Yan po ang pangalasot sung bareta sa DZGB. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto, ibang ginto. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose.
Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bawat Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita digdi mga tugang sa programa 8:15. Makalipas po ang alas 8 nin aga sa DZGB. Okay, so sandali lang po hatamay hapot digdi tungkol tabi sa ay pig news mina ka sa bago ini pero dahil lang ta naghapot ka tabi ang kaso po kan COVID sa Bicol so latest ha pero tod may mailuwas naman kaning bago mga tugang ang DOH so latest tabi na kaso kan COVID-19 digdi po mga tugang sa Bicol tabi sandali lang ha tabi gahanap ko so ito ha. So latest na tabi sa Bicol sa DOA 443 ano 443 po. Then ang active cases ta po is 6,714. Okay? Yan tabi mga tugang an latest dyan tungkol tabi sa mga baretang iyan. Okay? So madali lang po ta. Apudang ko daw si Mayor Das Maronilla mga tugang kang libon ta ini ang presidente kan Mayor's League tabi mga tugang digdi po sa Albay takasuhapon nagmeriting ini kaday pa man kita ki report hali dyan sa luwas concentrate mo na digdi sa mga apudan ko ha. Mayor Das Canlibon. Ito. Ano? Mayor Das Canlibon. Ta mismo sinda. Nagkaigwa ki meeting kasuhapon. Na alarma mga tugang an mga miyembros kang Mayor's League. Ano? Ta nakakawagas ang kadakol na kaso nin COVID mga tugang sa probinsya Kanalbay. Ende pa ko ninda bata may nagadan pati mga tugang susug dyan sa kaya mimitingon sugabos na mga ano yan mga punong barangay kang libon o ringing man ang number ni pigtix ko na kasabago si Mayor Das gari busy ta nag-prepare ito para sa meeting ngunyan. Wala talaga. Okay, anyway, sige. Wala ki ano yan? Dito makontak tabi si Mayor Das ringing lang tabi an sa iyang number ngunyan na pagkaaga. Pero kaso as of kaso hapon sa Legazpi tabi ay sandali lang ha. Birthday pala ngunyan ni Kwan. Happy birthday po kay Ma'am Ophel Binyas Maravilla.
sa accounting department. Yan. Ma'am Ophel, Binyas Maravilla, happy birthday po dyan sa accounting department, mga tugang kang City Hall. Yan. Ate Ophel, good morning, Tabi. Mabuti ni na babaying ini, Tabi. Happy birthday. Ka-birthday mo pala si Dr. Chris Gianan. Ano? Ophel Binyas Maravilla ng accounting department. Hello? Hello? Good morning po, Kuya Henry. Yes, good morning po, ma'am. Ano may paglilingkod? pa akong birthday. Sige po, go ahead. Binabati ko po happy birthday si pamangking ko po na si Siren Lee Apuyan. 9th birthday po ngayon. Aha. Kagbakong po, Legazpi City. Yes, okay. Salamat po, Kuya Si Say Henry. po ini- Tita Roslyn Apuyan. Tita Nasa Roslyn Legazpi City. Apuyan. Yes. Salamat po sa pagkapod. Salamat Welcome. po. Okay, welcome. Okay, ngunyan aldaw, mga tugang, nagpupuo na naman kan distribution kan mga number para po sa pagbabakuna, digdi po sa Legazpi. Ang kasubanggi, nadadangog ko sa ururon, mga tugang, ang pag-distribute tabi kan mga number na pwedeng mabakunahan, priority number, gigibon tabi dyan sa Bagong Bayan Central School. I do not know kung anong nangyari ngunyan. Ang kaaraw mo kan so September 8 June, after kang agaro 9 ito, igwa ki 400 na dapat mabakunan o 200 gito second dose. Anong gabot? Hindi nga na yung 50 for the second dose. Hindi ko nangyari duman. Kung nata din nagduruman sa mga para sa second dose, ano, baka nalingawan. Ilingunin do mga tugang susayin ng vaccination card. O baka harabo talagang magpabakuna na kan iba para sa second dose. Harabo talaga yun kan iba. Pero nangalas man ako, nagpa second dose, nabo na kinag-arabot para sa second dose. Sa LC3 John? LC3. Anyway, batangon yan, pinag-urunan na sa bakuna bubble mga tugang kung ano ang gigiribuhon dyan. Sa mga bakunado, buda, bakunado. Dari ba kasuda kadakulta ng vaksin sa Pilipinas? Dari ba kadakulta ng vaksin ta? Di ba priority na? So bakunado na magduruman sa kunsain. Ange Galero, may dagdag na report. Good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga palantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, nagtuon ako niyan sa Bagong Bayan Central School. Ang pagtaon naman in priority number sinang pag-screen kan mga Legazpeñong plano ng magpabakuna sa maabot na o sa aga dyan sa LC3. Nanutaran kan DZGB News sa pagbisita sa Bagong Bayan Central School. Ngunyan na pagkaaga kung sain kumpara VP kan mga nakalihis na mga pagpapila naman kan mga Legazpeño nakatalaan naman magpabakuna ngunyan. Mas marayray ang sitwasyon asin nakaturukaw igwanin kumbaga spasyo talaga na makakaakomodar kin 900 na target na matauan na nin priority number para sa nasambitan ng bagay. Sa mga oras na ini, nagpupunpo naman ang pag-akomodar ka na pag-taonin, pag-screening asin pag-taonin na priority number, tangani daw na mas madali matapos ini, ngunya na pagkaldaw. Pinaliwanag kan Public Safety Office o PSO kan Legazpi sa Panginot ni PSO Chief Rolly Esguera na piga mawot ni Alcalde Rosal, nagibuhon na sa nadigdigo na sa paramientra sa Bagong Bayan Central School. Ang pag-release kan priority number dahil sa ngunyan na aldaw palang VP, igwa man ni ongoing na second dose ni pagbabakuna para man sa mga enot na nakareceive kan AstraZeneca, Sinovac asin Pfizer kan mga nakalihis na aldaw. Sigun ngunyan sa gobyerno lokal kan Legazpi piglalao maninda na magpartisipar man giraray asin makipag-coordinar man giraray sa gobyerno lokal ang publiko lalo na yung mga Legazpeño na mapabakuna. Maging smooth man sana ang sistema kaya ni pag-abot naman sa aga na kung sa gigibuho na ang vaccination proper sa LC3 o kay ining Legazpi City Convention Center. Tabi VP ang informasyon haliligdi sa Bagong Bayan Central School with Boys sa Mobil, Ange Galero, DZGB. Salamat, Ange, sa report. Hali po dyan sa luwas, alas 8:24 na, ha? Mga tugang kan oras po sa Pilipinas, magbabalik kita. Magalipas lang po kan mga patalastas.
The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan Ifar. Isang Alaksan Ifar, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid?
Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jen Arena, Kanmas-Low, Legazpi City. Sarong beneficiary kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. And go beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy na pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag takpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo. El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real. Sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Dagdag mo ng report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya si Lowens Barcena. May kinaraman sa biglaan daw na balasahan nin mga opisyalis kan Comelec sa Bicol. Pwesto sa Regional Director kan Comelec Bicol. Tinamaan kan siring na bagay. Lowens Barcena sa report. Good morning, Lowens. Salamat tabi VP. Good morning. Sinakob din Baralasahan o Rigodon ang Commission on Election Regional Offices Gunyan na papaarani na ang deadline kang registration asin paparaning sarong simanang filing of candidacy. Ini makalihis na mapag-aramang kan DZGB News kay dating Regional Election Director Attorney Maria Juana Valesa
na siya ibinugtak kan sentral na opisina ngunyan sa Region 4A Calabarzon Election Office asin siya sinalidahan ni bago asin papaabot pa sa ng Bicol Regional Election Director Attorney Noli Pipo nahali pa sa Region 1. Dahilan kan siring na bagay, nag-arasikaso pa sana ang opisina sa pagrilipat kan mga gamit kan mga naunambitan ng opisyal. Tamala si Pipo nasa dati pa kayning opisina sa Region 1 Luzon area para arasikasuhon ang mga gamit asin mga magkakanigo kayning dokumento na dadarahon sa iyang pagtukaw asin paggampan sa iyang papel sa pwesto digdi sa Reyon 5. Ali na digdi si Pipo kan mga suminangling simana alagad na dahil biriglaan nasa transition period pa sana ang opisina espes mapag-ulayan ang preparasyon sa papaabot na dapat ay sikasuhon sa maabot na eleksyon. Yan tabi BP ang mga dagdag pang istorya ali digdi sa Regional Center Site. Ako po, Sel BB. Mientras tanto, mga tugang oras sa Pilipinas, 8:34 na. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit Bottle, more immunity, ngayon mas handy. Microban GT, para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Mientras tanto, sa Josepina Belmonte Duran District Hospital, ini po ang Albay Provincial Hospital ngunyan alternatibong papalisan kan mga pasyenteng daia koon sa BRTTH. Detalye po kan report kay Jimmy Nasalita. Good morning, Jim. Yes, VP, sa mga dagdag na bareta dahil manin problema kon sa aga COVID-related case na kumudaron yan sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital kung saan papalisan susog sa arrangement entry kan DOH asin Gobernador Al Francis Bichara iyo ang Josepina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital digdi sa syudad kan Ligaw ta BBP. Big hororo na ini sa sanggo niyang panlalawigan kung saan sigun kay board member Dante Arandia iyo ini ang kasimbagan sa Hapot kung sa inadadarahon itong sa mga emergency cases man kung ang pulisiyang bago yan sa BRTTH COVID-related siya na ang i-accept na ron na pasyente. Ngunyan, iguan na rin sa rong building na digdi sa ongoing na pinagpapatindog na Albay Provincial Hospital ang piganda para sa bigla na kambyada sa sitwasyon yan sa BRTTH. Baliktad na ta BBP kung kaninot ang mga matitinding kamugtakan ng pasyente halidigdi sa Josepina Belmonte Duran Hospital ipinagre-refer yan sa BRTTH. Ngunyan, baliktad na hali sa BRTTH i-refer na ang mga pasyente digdi sa Tuburan, Ligaw City. Taud-taud na BBB personal na ihilingon kan DZGB nyo saan pinagsasabing pinaghandang pasilidad kan provincial government para makuha na niya to ng footage asin maipresentar sa publiko kung saan ini nasimbag ka na provincial government sa Hapot kung sa ina ilalaog sa indadarahon ang mga pasyente siring kanibang emerhensya kay puan man nin immediate menting action medical. Yan sa BBPan sa mga dagdag na informasyon mga follow-up report. Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat Jimmy sa follow-up report. Hali dyan sa luwas. Dito muna kita sa mga Facebook Live viewers natin. Jessriel Tolosa. Isa na naman pong malakas ang pagbati sa Oragon Rabbit Farmers Association sa Pulangi Rabbit Breeders. Maraming salamat po. God bless. Anita Armstrong from Melbourne, Australia. Si Ja Bitito Belen, good morning. Happy birthday kay Dr. Chris. Sabi po ni Dr. Glenn Tadios Isip. Dr. Glenn, maray na agatabi. Efren Gayanes, pwede pong makahingi ng number ni si Raul, yung nagbibigay sa inyo ng two-way radio. Teacher po ako sa Sursogon, naghahanap po kasi ako ng mabibilang radio with license. Salamat po, Efren.
Okay. Sige po, Sir Efren. I-text mo po ako sa number ko na 0995-3988-13. Okay, i-text ko na lang po sa imo Todd sa number ni si Raul Nakalio ng PYC Enterprises, ha? Okay. Good morning kay Councilor Fidel Banda. Tama ba? Ng Santo Domingo. Good morning, Tabi. Bosing. At saka good morning kay Ses Consuelo. Viewers natin yan sa Facebook sa DZGB. Okay? Oh, good morning, Henry. Ay sa Siga po, ang Siga Hospital po, sa Roman iyan sa referral, Tabi, na na-mention, duman Tabi sa press release kang BRTTH. Si Dr. Glenn ang head dyan, sa lugar na sa na yan, sa hospital na yan. Okay, sandali lang. Tapodang ko lugod si Dr. Glenn. Baka makauron ta kung tara mo. Ang BRTTH na, ang mga pasyente sa BRTTH, i-refer ka sa SIGA. Tulo yan. Legazpi City Hospital, Josefina Belmonte Duran, buda mga tugang Ansiga Hospital, ano? Diyan po mga tugang sa Tabaco City. Okay, bueno, 40 minutos makalipas ang alas 8 nin aga sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi! Masain ka! Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D.
D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo back sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Na, ali po dyan sa munisipyo Candaraga. Renz, good morning, Renz. Pasok, Renz. Bibi, maray na aga, anti na maray na aga sa mga parantabay, sa mga tuganyato, nga mga bareta, maski nga ni mga konsyal o alangkaw na opisyal dahil nakaligtas sa mga hacker. Ini makalihis na mahak ang sarong account ni sarong konsyal, hindi sa banwaan na Nindaragalbay. Hindi kinumpirmar mismo, na tugang ni Kagawad Julius Duran kan Daraga na kung saan sigun sa inda na nahak ang account ng bita ng konsihal na may ilingman nga ni sa post ni Kagawad Julius Duran sa social media na iba na ang mga pinagtataram kaya man gunya na pagkaaga nakigwa man ni na paglilinaw ang nanambita ng tugang kanunambita ng konsihal na bako si Kagawad Julius Duran ang mga nagpo-post kan mga nambita ng bagay sa social media sinti nagpapaingat man ang publiko na kuning kaso man na mag-chat sa inda ang account na gamit-gamit ang account kanunambita ng konsyal na dain na pag-entertain asin i-record tulo sa inda magin man sa mga otoridad ang aning ma-retrieve asin magkaigwa manin magkakanig ng aksyon. Tangunya na pinagtututukan naman ang pag-retrieve sa nanambita ng account, sa nanambita ng konsyal na posible pang mambiktima din iba pa kaya pinag-ipapaingat man yan imagine man ka na Daraga PNP na publiko paano ganyan kayong mga modus na gunya na usong-uso dahil sa aktibong marayang publiko sa paggamit din social media. Yan tabi VP ang magdagdag na impormasyon din salwa Transluna DZGB. Alright, sige, 12 mga tugang bago magabot ang alas 9 ng aga, digdi po sa tuya na programa. Sandali, tamay mga mensahe pa kita.
Digdi mga tugang sa tuya tabi na Facebook Live. Good morning, Henry. Sabi nakahingi. Okay na po ito. Tinext ko na. Okay na. Okay, sa friend Gayanes. Tinext ko na po sa cellphone number na ini. So, number mo. So, number tabi kang PYC Enterprises. Ano? Pinarwad ko na tabi sa imong cellphone number. Pakicheck mo na lang sa imong cellphone. Tayaw na po duman. So, informasyon tungkol tabi sa bagay na iyan. Alright. Sarong mga tugang sa pinag-irestoryahan mo niyan sa nasyonal, ang pigpaplano na posible daw na face-to-face classes ngunyan na taon. Nakapuo na kita, mga tugang kan pigaapod na online classes, nagpuon baga so klase kan Monday. Pero deda tabi pigahali ang posibilidad, mga tugang kang Department of Education, na ang face-to-face classes, limited face-to-face classes, pwedeng bumalik na sa mas talong madaling panahon. Ang nababasa ko na detalye mga proposal kaini, iyo databi ang magkaigwa mga tugang rotation sa paggalaog sa klase, 14 sa ng estudyante kada aldaw. 14 students mga tugang per day. Tangani daa mga tugang na ang mga aki makahampang lamang kan mga teachers sa satuya na mga public schools sa Pilipinas. Duman sa United Arab Emirates, may mga kabarkada ako na nakakauro. Duman pala yun, nagupo ng klase, face-to-face classes nila. Pero aram mo ko ng pigigibo kan gobyerno, mga tugang. Ang pigigibo tabi kan gobyerno, ninda, weekly ang swab sa estudyante. Libre. Gabos na estudyante, mga tugang, libre. Tabi. Pipa swab, mga tugang ninda, an siring na bagay. Kaya, sabi, dumantabi sa nasyon na ito, sige-sige na ang klase. Kita sa Pilipinas, hanggang sa ngunyan po, mga tugang, modular pa, online classes pa ang sitwasyon. I do not know kung ano ang masasabi nindo kaya. Siyempre, ilingon nindo, si Presidente Rodrigo Duterte, uyo naman databi sa proposal na ang kan DepEd. Pero kung sabihin tanang sa classroom, pwedeng safe ang mga estudyante. Ang problema, ang kwanta, dapat ilingon yan. So pagsakay kan mga estudyante. So pagpasiring sa eskwelahan, buda pagpauli hali sa eskwelahan. Makumyot, makaraon, dyan sa konsay na kantin. Pwedeng magbalon, posible yan. Di ba? Pagkatapos kung daing klase na nangyari, di nakalaog si Madam Tamay biglang kung anong problema o emergency. So, estudyante, auto na sa mall. Bako may posibilidad yun na araw ganang sitwasyon? Maski ang 14 per classroom, sa sarong eskwelahan, pirang 14 yan. Diba? Halimbawa ngayon sa sarong eskwelahan, pribado o gobyerno, pirang 14 iyan sa kada seksyon na mag-iirilingan dyan. Iringon yan databi mga tugang ang pigadalan. Takasubang ipigiiling ko sa national na television. Pinagdidiskuter na ini 14 students da per classroom. Kumusta ka na ka? Ang pigiling tabi digdi baka da sa mga senior high school, baka da sa mga college kaya sa CHED ito, bakit ito sakop kan DepEd? So mga grade 10, senior mga darakula, gari po sa grade elementary tabi ang paano? Mahatod sumagurang. Di ba? Arab, dyan sa eskwelahan mga tugang sa loob ng classroom, magkatararaman mo daw iyan na ma-maintain ang mag-ururong boda social distancing.
Kita nga ng mga gurang na, di kita natataraman. Bago ngayon, kita nga ng mga gurang na, di kita mga tugang natataraman. Yung pang mga aki, na di mo basta-basta, tabi mga tugang na kung anong dapat gibuhon, nakita nga ng gurang na, mapagalon kitang pag-isplikaran. Diba? Ay, sus ko. Ngunyan, mga tugang, ang sitwasyon, sabi ka ni ba, pwede. Sabi ka ni ba, pwede. Siguro, adalan kimaray yan. Tangani, mga tugang na mailing. Kung ano talaga ang efekto, gari, sa mga pag-aadal, may nailing kaya na dapat, mga tugang na, may face-to-face classes talaga, may dakulang bintay dyan yun. Kumpara sa puro kamo online. Diba? Kumpara sa puro online. Testing on gayon kung ano man ang ganun matay. Anyway, bago yan mga tugang magiribukaan, pag-aradalan man ang kimaray, kan mga eksperto dyan, mga infectious disease specialist, adalan man kimaray yan. Kung pwede naman ang gadyan. Diba? Yan gayon pero ang sabi, kung bakunado na daatabi, ang sarungan sa pigo-propose digdi, so mga lugar na date ang kaso o almost zero case, so bagay din daksay ng lugar na may zero case na lugar, barangay sa Pilipinas, pwede na da ito. Diba? Kundi bagaso, pwede man na ngaya, maray sa may auto, hatod sundo so aki. Diba? Hatod sundo so aki. So dahing auto, anong gigibuhon na mga alternatibo? Diba? Iyan ang mga pwede na mga dapat ilingon nyato. Ngunyan mga tugang na mga panahon. O sandali, tamay mga reactions kita. Ang college gayon, pwede na adi. Diba? Tadrakula na ang college. Pero pagkatapos, dapat magparaduruman sa mall. Wara nga si professor. Ay, lalakaw-lakaw sa SM. Madali lang. Maraynal daw po, Sir Henry, tabangin daw po kami digdi sa Rapu-Rapu tabangin daw man po kami digdi sa Rapu-Rapu, makakalbo na po ang kakahuyan mi dahil dahil natabi na pupundo ang pagputol ng pagmimina sa karbon. Wara po pigigibong aksyon nandi na pati ang otoridad digdi sa Rapu-Rapu. Pati si Mayor Ronald Galicia, garo dahil niya ininariparo sa namaksyonan. Asin baka pwede nindong ma-interview sa labo-labo talaga, puro tulang kawig di. Salamat tabi. Sana madangog kung anong action ni Mayor. Okay, sige po. Sandali lang may reaction si Doc Nats Rimpilyo. Doc Nats, maray na aga. Morning, sir. Good morning. Peaceful daw yung tabi. Doc, naarap kayo ng bagay. Maski na ako kay Indra. Oo. Ang masasabi ko lang dyan sa face-to-face, siguro kung pwede mag-face-to-face, kung may bakuna na ang mga aki. Okay. Sadly, maski man ang magurang, magding bakuna sa aki mo, papadumanan mo sa eskwelahan. Diton ka Paano kita nakakasiguro? Tama. So, siguro may bakuna, sagod mga colleges, pwede na buruksan. Kung gusto buksan na. Basta, ang guidelines bago magbukas, bakunado ang gabos. Pwede. Tadaman dadok sa kwan sa UEA, United Arab Emirates, sabi ka na amigo ko, bakunado ng mga estudyante mananggad, pero pigaswabs in the weekly, libre. Oo, siyempre. Natural tabi yan, sir. May mga kwanmanan, may mga testing po. Oo. Sige, kaya daw ninda yan. Iyo mananggad. Kaya kunta daw yan na barakunaan gabos yan, Buda. May bakuna na. May pangalan na mabakunahan sa mga apor. Narapasan ng milyon na nababakunahan, 20 milyones. Pero ang dapat bakunahan, 70 milyon. Di pa nga niabot sa tama na numero. Sa bagay, mas kaya na naghahanda. Pero pigili nga sa namang kita kanler. Iba naman ang iristorya. Okay. Bakuna? Bakuna. Yung baga, ade. Bakuna dapat ang solusyon, sabi din di ba? Sige, ang solusyon
resolution, sir. Bakunahon mo. Bakunahon mo na. Bago yan ang mga face-to-face na pwede man sa internet pwede man sa mga nagulang platform. Nakuha niya sa rong taon. Kung bakunado na. Para ka nakipirang taon. Yes. Depende yan sa estratehiya ng gobyerno. Yes. Pwedeng 2 taon, pwedeng 5 taon, pwedeng 6 na taon. Well, depende yan po sa resources staff. Paano kaya kami baga kanina ito ka nagre-responde pa kita? Ang primero mo dapat nagibuhon, dapat malisto ka. Yan. Pag na-late ka 5 minutes, tapos na. Ang epekto ka, Sir Henry, malilate ka 5 hours. Ang responde ka, pag na-late ka naman 5 minutes, 5 hours, late ka naman 5 days, late ka 5 months, late ka araw ka nang ka mag-lechon. Ang issue tango niya, nata day tulos na nakabakal kibakuna. Nga kita ko niyan, bakong may laging kita, laging huli. Oo. Ibaga, bakong laging handa, laging huli. Kaya baga ni Secretary, bako man niya kita, dahil nga man kita ka nao dyan, nainot siya na sa iba. Dahil kita nao dyan, kapag bako na, kaya lang nainot lang sa ibang nasyon. Yes. Malibong na no? Malibong Paano naman sa epekto? Hindi pag sinumada mo, udyan mang ganaray. Iyo, pag sinumada mo, udyan mang ganaray. Tanainot sinda. Ano yung makita na udyan? Nainot sinda. Okay, thank you, Migo. Bakuna sa tabi, sir. Bakuna. Bago mag-face-to-face. Bakuna. Yes. Okay. May peace of mind ang mga magurang. Pati mga ati, sigurado man. Yes. Thank you, Doc. Salamat. Okay, sir. Thank you. Thank you so much. Ito ang question ni Dr. Nats Rimpilyo. Bakuna talaga. Kung bakunado na gabos, pwede na yan, di ba? Pag-restoryahan. Okay, sabi ni Architect Leo, sandali lang, kadakol kantiks na Architect Leo. Sir, ang argumento mo, tabi, parehas man kan, mga parauma, kung takot sinda sa Bagyo, wala ki anihon. Dapat ang mga aki atid sundo. Ang mga college students, pwede na po. Ang online class, garo-arog man sa naka nagtuturo ki swimming na warang tubig. Totoo talaga, sir. Bako sa karaw. Bata sabi kan mga amigo kong profesor na iba, maski nga pa rin dahil mga problema, rasonan ka sana ngayon, narog ka. Hindi ka man niya kimagin mo. Tuloy mo man na iling. Hello, good morning. VP, good morning. Yes, sir. Good morning. Ay salamat po ka. Pakadanog ko kay Doc Nuts. Ay, gusto mo, namimiss mo ang boses ni Doc Nuts? Ngunyan ko nakadanog kay Marina Suistion. Kumpensido ka pala sa paliwanag ni Doc Nuts? Maray talaga yan magpaliwanag. Yes. Barkada ko kasi yan si Doc Nuts. Kaya man palang barkada mo. Tapos nagdang sa kunya ko, kung siguro niya ako kung si Doc Nuts sa niyaon dyan, pwedeng maray-maray No comment. No comment? No comment. Okay. VP. Yes. Excuse, may isa rin pala na akong obserbasyon, iba ko ini-related sa COVID. Opo. Pero totoo talagang may mga agihan dito sa kuya na para garo delinquente. Nata. Ang garo kasi na reparo ko, ini bagang tubig isa, pag nag-aagi ako dyan sa may lada kan Marabog. Garo nang gigirabo ako Nata. Hindi, kung kansunada ko sa report dati ka ito sa GB na may sarong nagbumotor dyan na nagmotor na banggi. Pag-agi niya doon, biglang may sakay siya sa likod. Tapos? Nang grabo, nagdaday man siyang sunod, biglang nagkaikot sunod. Pungka naman ka na. Pungka ito pag nag-aagi ako dyan. Pigigirabuan ka na. Ito baga, report dyan sa GB ka ito. Iyo. Kuya, pag nag-aagi ako dyan, gano'n nang gigirabo ako. Iyo ano? Tapos, ang saro pang mas delikado mo kung auto. Pag nag-aagi ako dyan. Mas delikado kung auto na baka pag tiling mo sa rearview mirror mo, may tao na nakatako sa likod mo. Kaya ako nag-iling sa rearview. Lalo kung banggi. Totoo pare. Totoo talaga. Lalo kung solo ka nagamaniho banggi. Totoo. Dako nagka-parasirip dyan kung ako yung solo ako. Hindi ko nag-sirip sa rearview. Okay.
Kasaro nga na, ikaw pang saro pang nadiskop kaya kung delinquenting agihan dito to. Say, Uyan bagang, kung hali ka sa Sentro Van Ligaspi, pasiring ka sa pier, di maagi ka baga di sumay dating preso ngayon, no? yes. Tapos pasiring na duman sa pier. Tapos kung matuo ka, pasiring ka sa embarkadero. O itong crossing na ito, unang gigirapong man ako dyan. Nata. Baloon mo kumagi. Sarawayan ka. Araw ka lang. Iliyon mo ko nata. Iyon. Salamat. Sige, thank you. Mga tugang day pong personalan, si Henry M. po naghapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. So, balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:04. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sinabi ni Lincoln na nga opisyal kan Pharmaceutical Corporation na siya nakakaresibin ng death threats sa tahaw kan investigasyon kan Senado sa pagbakal nin pigsasabing palabaw na presyo nin COVID-19 supplies. Sa iyang binasa, ang mga text message sa iya na nagpapatakot sa iyang buhay kung sa inaansaro o nagsasabi na idadamay patian sa iyang pamilya kung dai siya mag-ako na may koneksyon sinda kay Presidente Rodrigo Duterte. Enot kay iniinako ni Ong na siya na si dating Presidential Economic Advisor Michael Yang ang naging guarantor kan sindan nagahanap nin PPE supplies sa China. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Sun Gobion, multivitamins plus minerals.